Si Pokoda. Ewan ko, chopper na. Hindi ako chopper. Ano ka pala? Ano ka ba? Pakit ka pa talaga. Mahade ka. Ikaw. Hi! Ikaw na ba? Hi! Nice one. Nice one. Ayaw kasi kung Devil lang. Nice one. Parang tangit to. Ayaw. Choke cheese. No. Friendly ghost. Good devil. Puta. Oy! Oy, malalagay yung Pakita ka ng mukha. Game up. Game up, parang ano lang parang tanga lang Maganda. Crying lady. Hi, lady. Ano ba, may namatayan? Ano? Ano? May namatayan ba? Parang may namatayan lang Hoy! Blue Lira. Yabang na. Oh, kita mo, wapol. Oh, parehas kami nagkukuhaan. Wapol. Wasted. Wasted. Geisha, ewan ko. Basta yun na yun. Hindi makita. Uy, kami pa. Tulong kami ulit. Balti yan. Alex. Patingin nga. Ano ba yan? Alex. Oh! Ano mo? Pogi mo. Pogi talaga ako. Pahingi ako. Malapang lang Ay, nagano sa rin ito. Ano daw? Ikaw din. Papon. Papal na bakit? Papol na patik daw. Innocent. Kukulit nyo. Uy, pakita ka. Innocent. Ate. Babayan nyo na Ante. Sis ko to. Oh, no. Kiss nga, kiss. Kiss. Sige na. Kiss lang. Mahal ko pamilya ko. Kiss lang, kiss. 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 Uy. Kiss lang, kiss. Kiss lang, kiss. Kiss. Uy, sabay. Cannabis. Uy, cannabis. Namamakit na to si Troy. Manchil ako ba? Manch. Uy, cute talaga. Cute mo talaga, Manch. Kiss. Sabay. Lap. Tiger Lily. Pa-cute. Doon ka. Di mo ba ako mahal? Pati. You're mine. Pati. Pakis nga, Pati. Yabang mo